Salam. Pak. Duduak. Tagak, nak. Hari jam bara ko? 6.30, Pak. Pak suruah masuak jam bara? Jam 7.30. Bara kok pagi bana tibo? Ba ndak jam 2 parak siang bana tibo tadi. Kalak siko se lalok. Bao barang-barang mari sado. Pariuak, bao baju mari sado. Awak jam kerja awak jaleh tu. Jam kerja awak jaleh. Yo kan rancak ado, Pak, jam karajo 7.30, nak tibo 6.30. Rancak, rancak, tapi ndak disiplin. Nah, ndak tertata waktu-waktu. Wah, kesalahan awak. Awak di ma tingga? Apak dapek laporan, dakek gondok tingga tu urang basiarak sabalik, urang bacakak laki bini. Yo, nyo laki bini cakak dalam apo, Pak? Tu ma bisa awak masuak, Pak. Di segi pengamanan lo, di segi pengamanan. Awak ndak buliah lalai. Keluarga awak, mau laki bini nyo, mau nyo ndak laki bini, atau tindakan kriminal, itu tanggung jawab godok. Nah, ko kasus godok kaduo lah, masuak laporan ka Pak kaduo ko. Kelalaian awak sabagai hansip. Kasus kemalingan ciek. Ba kasus maling, ba ndak ado nagari awak, di kampuang sabalah ado. Yo kan rancak dek Pak, ndak ado kasus kemalingan di daerah awak. Itu tu manganggur hansip jadi, eh. Ndak ado karajo awak jadi, eh. Kalau ndak ado karajo, cari karajo. Kalau ndak makan gaji buto. Nah. Tapi lai ndak bagaji, Pak. Ndak bagaji, Pak. Alah, Pak rangkum kasado mah dalam, apo, perencanaan Apak. Tu ndak narimo, Pak? Yo, alun lai. Wakatunyo alun tibo lai. Ndeh ya, ndeh ya. Pakak baa ko? Bisuak pagi lah. Yo, Pak. Apak ndak mancaliak godok di kantua Apak ko lai. Liburan, Pak? Apak pecat. Hah? Kini barangkek atau bisuak pagi sajo? Ndak, duo apo sajo lah, Pak. Kini atau bisuak pagi? Duo kali. Kesempatan ado, Pak. Nah, udah, Pak. Itu ndak hansip tu, yo. Itu ndak hansip tu, itu. Ni memang mode itu lah, Pak. Dari dulu awak kecek Apak lai. Dari partamo masuak kecek Apak, kana Apak dulu kecek lai. Godok nyo tarimo lai, Pak, cak awak mah. Ni memang mode itu lalai lah, cak awak mah. Kan malah karajo-karajonyo awak mangarajoan gitu kadang-kadang kan. Awak karajoan sajo ndak ado, Pak. Memang mode itu nak, Pak, pecat, pecat. Bapak pecat tadi? Ah, sudah, pecat. Ah, jadi memang pecat sajo, Pak. Jadi beko kan soal apo namonyo tu? Kesejahteraan uang-uang apo ke gaji bisa ka awak sendiri tu, Pak. Ndak banyak memang mode itu, ndak banyak tu rancak keputusan Pak. Pak dukung bana, Pak. Nah, karyawan-karyawan mode itu tu ndak bisa pakai di apo, Pak, pemerintah mah, Pak. Ndak bisa, Pak. Memang harus yang apo, Pak, pakai gini, yang rajin, mode awak, awak kan jam bara, Pak? 7.30 tibo kan? 7.30 pas awak tibo, Pak. Ndak dok pernah talambek, Pak. Kadang awak malam lah, kadang-kadang awak dok siko ke. Ko lah, lingkuang ko lah sapu sado, ah? Barasiah sado, Pak. Barasiah sado. Iko kalau ado janjang, Pak, atok barasiah mah, Pak. Dek sangkiang apo nyo mah. Sangkiang rajin awak karajo. Ko mah kan ndak ado barasiah, barasiah ko sado, Pak, Pak. Cuman siko se barasiah agak kumuah satiok tadi, Pak. Tu ko agak sapu sabananyo, Pak. Agak sapu. Lah, lah salasai Rio ngecek tu, yo? Lah. Alah, Pak. Apak caliak Rio manjilek. Manjilek apo, Pak? Maambiak-ambiak muko ka Apak. Ndak ado, Pak. Ndak mangecek nan sabana, Pak. Ndak ado mangecek nan sabananyo, mamburuk-burukan godok. Tu Apak nilai dalam birokrasi tu dak buliah. Tu namonyo bamuko duo ka atasan. Di segi kedisiplinan, di segi hubungan awak sasamo karyawan tu kanai. Mulai bisuak pagi, Rio ndak ado lai. Hah? Ndak ado masuak, Pak? Pak pecat. Salah lo, Pak. Apak ndak paralu ngecek banyak. Apak ndak suko urang manjilek. Ka baranti kini, sayo kalua kini atau bisuak pagi? Kini, Pak. Samo tu kaduo, samo. Halo, Pulin. Ma si Bas tadi, ma? Nah, si Bas, Ranum, jo si Kuek, bisuak lah mulai karajo di kantua wali lah. Tu karyawan Apak nan baduo tu lah Apak pecat. Yo lah ambo pecat sado. Bisuak se pagi, lamar ndak usah. Ndak usah lamar. Lansuang se karajo. Bawa adiak nan tuo tu sakali, lah. Si Mary. Wah, untuak sekretaris. Yo, si Kuok tu untuak bagian kebersihan. Bahar untuak masin tik, untuak masin tik. Nah, yo. Lah. Iyo, bisuak se tanyo lai, jan kini tanyo lai lah. Pokoknyo bisuak lah mulai karajo. Lah, kalian lah Apak tarimo sadonyo. Iyo, dunsanak-dunsanak awak sado. Jan urang lain urang bao. Nah, yo, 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 yo. Pecak yo? Ndak. Hah? Ndak. Tu yo, capek baliak dek ni pecak yo, ha? Ni paranti ni. Samo yo tu, ni pecak namo nah. Tak mau deko dak. Dia ndak ado salah dah, tu ni pecak sen. Itu den tanpa alasan nyo pecak dek Pak Wali. Ah, baru mandeko kah? Ah, kini masalah. Den ndak tarimo mandeko dek kah. Den baa ko harus ado pambalasan ka untuaknyo kat satiak. Ndak ado karajo lah. Nyo jo ka pekan ni. Ndak ado masuak lah. Walaupun siko ndak ado masuak, tapi minimal kan karajo ado. Iyo tu. Ya, tahulah urang kan kalau awak ko bakarajo. Iyo. Penting baju. Iyo. Lapor lah, lapor ka ateh lah. Ma awak ka malapor? Ka ateh lapor eh. Ka sia? Tu ka ateh malapor eh. Ka sia? Sia ka malapor aleh. Mungkin ka ketua pemuda lapor jaleh, Pak. Nyo bawah Pak Wali, tapi ateh Pak Wali lapor. Camat, Pak. Camat lah. Camat jan lai. Tapi nyo lah iko dek nyo. Lah sokong-sokong, namo istilah eh. Lah, kerjasama apo nyo duo mah, namo tigo lah istilah. Likong-likong. Ah, iyo tu nah. Likong-likong. Iyo. Nak amih ka nyo lah deh. Bupati je lah. Hah? Di ateh camat ni bupati lah. Bupati. Yo. Lah, badoa sini lah. Lah, pusing ni lah. Bupati siapa? Yo, lah, ado wewenang bupati untuak mamparantian Pak Wali tu. Tak ado, Pak. Ah, jalannyo di ateh camat dah lah. Camat sa baranti nah. Eh, iyo. Hah? Deh. Ah. Ah. Kalai. Ma? Ma ndak tahu dulu kantua siapa. Tu penting. Nah, Zak. Nah, tu. Ah. Jual apa, Kin? Jo ojek bae dah, jo apo lai, apo yang nak Honda, dah nak lah Honda. Keteh sinan deh. Hah? Keteh sinan deh. Yo lah. A kaba datang kamari kah? Pengen cari Pak Pati. Iyo. Apak di rumah? Apak di rumah? Rumah salah, Dok. Salah, eh? Yo. Ibu kamari? Awak bupati. Hah? Oh, ibu? Eh, ibu bupati? Iyo. Kamari buah rencana kami kan ado apo, a namo kah, keluhan. Iyo. Saketek. Apo? Eh, nyo kanai pecat, Bu. Dek Pak Wali. Ah, sabab dah. Itu ndak jaleh, Bu, kanai pecat sajo. Kami kan karajo. Yo. Masuak jam 7:30, aturan jam kerja kan 7:30. Yo. Kami tibo 6.30. Tahu-tahu nyo emosi, Bu. Yo. Pecat langsuang. Pecat langsuang. Ondeh. Diparantian kami tanpa namo ni, istilah, tanpa Diberhentikan secara tidak hormat. Ya. Ya, secara tidak hormat. Ya. Ah, macam tu lah deh. Ibu yo lah banyak dapek laporan tentang wali nagari Sintang Parenang deh. Ya. Ah, bisuak ibu ka sinan lah, ibu cubolah ka sinan bisuak. Kini sajo rancak, Bu, daripado bisiak-bisiak beko, ibu beko adolah cara bisiak-bisiak beko. Ya. Ah, jadi sabanta lai ibu ka ado peresmian Kampung Budaya. Pulang dari sinan beko deh, Bu, ka nagari Sintang Parenang. Sabalum itu lah, Bu, ni. Sabalum tu ndak bisa, Bu. Kampung Budaya tu iyolah beko, iyo, tapi bisa, iko nan paralu, Bu. Ya. Iko paralu lah, ibu harus hadir lah ka sinan. Kini sajo lah, Bu. Iyo, Bu. Bana lah kami, Bu, ah. Kan bupati sia kini kah? Ndak, kok bisiak, Bu, bisa ndak, Abah? Ndak, bisiak, Bu, bisa, Bu, lain ndak, Abah? Ni kami lain ndak ado masalah. Itu pintu kalua sinan. Iyo, Bu. Warga ka demo rencana. Ade, jadi itu urusan ibu nah, alah bu danga nah kecek kalian deh. Iyo, beko jan sampai ngamuk, Jadi. Apo nak, dak, nak? Iyo. Warga. Warga. Tapi kami samo karajo ndak pernah. Nak apo ibu atau kalian? Assalamualaikum. Salam. Eh. Ah, duduaklah, Pak. Eh, tumben Bu Bupati tibo kini? Iyo, sababnyo nak maota-ota kamari yo, Pak. Apolah, apo yo? Ado ciek ko. Maota-ota tentang dana bansos. Baa pertanggungjawaban Pak Wali kah? Alah, barasiah, barasiah. Sudah pembukuannyo rancak, sudah itu, pemeriksaan di BPK, lah ndak ado nan kanai. Kemudian pembagiannyo, itu lai. Pembagiannyo ka sia, Pak? Fakir miskin. Oh. Fakir miskin, anak terlantar, anak yatim beserta jo duafa. Oh, gitu. Jadi, baa kok danga-danga kaba, ndak sampai kaba ka warga tu deh? Itu kalau kaba ndak bisa dipacik tu, Bu. Ambo punyo data. Oh, gitu. Bisa pacaliak miko ka awak deh? Eh, anu ndak bisa, Bu. Kalau awak steril, Bu. Steril, Bu, kalau jual ke steril. Ah, jadi sudah tu, ado lah ciek lai, banyak bana warga mangecek nah tantang karyawan dapat gaji deh. Itu fitnah, itu fitnah itu dah. Ondeh. Sia nan mangecek ibu tu? Ado lah kaba-kaba angin man sampai ka ambo mangecek karyawan dapat gaji deh. Ya Allah, bantuak itu bana urang maino ambo, Bu, ah. Bantuak itu bana urang maino ambo. Kalau lamo jadi wali, Bu. Oh. Lamo. Alah bara periode, Pak, kah? 14. Ondeh. Sajak tahun 63. Sudah tu, ado lah danga-danga kaba ambo liak, ah. Tantang Apak mamecat karyawan Apak. Ah, tu? Ah, tu Apak masuakan keluarga-keluarga Apak sakamanakan, cucu gai bamasuakan gai. Nan urang yang berpotensi gai Apak pecat. Yo, dari ma sumber itu, Bu? Dari ma? Ah, itu doh, Pak. Iko laporan warga tantang Apak. Sataba iko, cubolah Apak jalan, ma nyo laporan Apak tantang bansos tadi. Kama Apak salurkan? Iko data kesalahan ambo, Bu? Iyo, ko dari warga, laporan tantang Apak. Data ambo tingga di rumah, Bu. Ah, ndak bisa ya, Pak, ini doh, Pak? Bisuak baru, bisuak. Ah, ndak bisa bisuak, ado bisuak tanggal merah. Yo, sabananyo iyo, Bu. Tantang pamecatan tu, iyo, mang, iyo. Ambo masuakan dulu kamanakan ambo dulu. Si Randy, si Pan, si Patuang, si Jeffrey dulu pernah. Tu memang iyo terjadi. Kalau bansos, kama Apak pain dah? Bansos dulu babalian ka sofa tu, alat-alat rumah, dapua tu, lai ado di rumah. Lah rancak rumah Apak kini berarti yo. Anak kok gaji karyawan, kama Apak pain? Sia nan Apak gaji? Diri Apak. Lah, untuk kuliah anak, biaya kuliah anak. Oh. Bisa manyusun ini. Ah, itu deh. Dek lah sataba iko laporan warga, lah tigo labiah kesalahan Apak, ah. Sirak se lah Apak lu deh. Ndak ado kesempatan sakali lai, Bu? Ndak bisa ambo deh, Pak. Ko lah warga nan ngecek, ah. Deh, anak banyak, Bu. Urang rumah lah sakik-sakik tu. Alah caro lah, Bu. Nan salah tu kini ndak ambo deh, Pak. Apak lah diagiah kepercayaan. Tapi cek tu caro, Pak. Babalian ka sofa lagi, babalian ka niatnyo sagalo macam. Beko ambo rangkul baliak yang karyawan-karyawan tu, yang ndak bagaji tu ambo gaji, beko lai ambo rangkul, ambo perbaiki seluruhnyo, ambo perbaiki, ambo tata baliak, Bu. Ambo tata baliak, Bu, ya. Jelas. Kok kini, Pak, mamana yo lah talambek, nah. Lah talampau jauah salah, Pak, deh. Ah, tu deh, kini ambo pulang lai. Bisuak Pak istirahat sen deh. Assalamualaikum. Sakali lai. Sakali lai. Duduak. Tagak, nak. Ari jam bara ko? 6.30, Pak. Pak suruah masuak jam bara? Jam 7.30. Bara kok pagi bana tibo? Ba ndak jam 4 subuah se tibo sakali? Sorry, Pak. Iya, Pak. Sorry. Oke. Oke. Bara kok pagi bana tibo, ya? Ndak tertata waktu-waktu. Wah. Kesalahan awak. Awak di ma tingga? Kacau dakek awak tingga tu, RT awak tingga tu. Urang basiarak. Nah, oke. Oke. Ko kasus gaduah kaduo lah. Masuak laporan ka Pak kaduo ko. Kalalaian awak sabagai hansip. Itu tangguang jawab awak di sanagari Centang Parenang ko. Gaduah mangasek jadi hansip. Baju lai baju hansip, karajo tak doh. Iya, baju lah. Apak ndak mau tahu. Apak pingin hansip yang disiplin, yang rajin bakarajo, tapek waktu, dan mamikirkan rakyat badarai. Rakyat badarai, Pak. Rangkum ni lamak di ujuang tu, Pak. Rangkum. Banyak tu gaji, Pak. Dapat rangkum siko, ah. Urang kehadiran dalam harian bara lah sudah dalam ko sado. Cuman awak ndak tarimo, Pak. Yo, alun lai, alun saatnyo lai. Pakak baa ko? Bisuak pagi, Lah, Apak ndak mancaliak Godok di kantua Apak ko lai. Istirahat lah, Pak. Apak pecat. Apak pecat tu duduak lah. And roll and action. Ada kamera. Kena kamera ni. Agak goyang kamera ni. Lagi, lagi, lagi. And roll and action. Pecak ya. Nanti ya. Camat. Camat lah iko je nyo. Iyo tu deh. Likong-likong nyo datang. Anu mau istilah. Oh, semparang. Kong lah, kong. Kong kali kong. Kong. Lakang apa gitu. Kong. Oh, jan eh. Ndak ka bisa lah, portinyo lah, laku dulu lah, lah sukong duonyo lah, anu mo silah. Sukong lah. Sukong lah. Lah aponyo duo mah, anu mo tibo lah silah. Likong, likong. Ah, iyo tu nah. Likong, likong. Iyo tu. Likong ni. Dah habis lah, likong, likong habis. Ah, iyo tu. Kantui salah. Tu baca ruak pepenyo. Dia kan kantui ya. Kantui tu. Tu mati. Yo, pe. Ketis nan deh. Kau on kah? Ayo. Kau canggu kau bagarah tadi. Ketis nan deh. Iyo. Roll, action. Cek tak? Hah? Cek. Oke, itu saja. Lagi, boleh, boleh, boleh. Ah, kaba? Ah, kaba datang lagi. Iyo. And action. Antah lai, Ibu kado peresmian Kampung Budaya. Pulang dari sinan biko deh, Bu. Ka Nagari Centang Parenang. Sabalum itu lah, Bu, ni. Iyo, sabalum itu lah. Terus, Bu. Beko lah budaya. Beko lah budaya tu. Budaya tu bisa, Bu. Wakil kata Pak Mabuk. Atau apa? Ndak bisik sah. Ambil ndak sah, Bu. Kampung Budaya tu iyolah beko. Iyo, tapi bisa. Iko nan paralu, Bu. Ya. Iko paralu lah, Ibu harus hadir lah ka sinan. Tapi labiah. Mana cek? Dia step dia nak kena cek. Dapat. Mangka kawan dia. Iya, Bu. Warga ka demo rencana lagi. Ade, jadi tu urusan Ibu nah lah, alah Bu dangan lah kecek kalian deh. Iya, aku jangan sampai ngamuk. Jadi. Apa nak dak nak? Iya. Warga. Warga. Awak, awak. Aduh, angin mangecek, kaba-kaba angin tibo. Angin tu ndak bisa dipicayo tu. Ah, kok iyo tu. Ndak lah dah. Ado lah cek lain. Oh, anak telepon. Bansos tu. Beko ambo rangkul baliak yang karyawan-karyawan tu yang ndak bagaji tu, ambo gaji beko lai, ambo rangkul, ambo perbaiki seluruhnyo, ambo perbaiki, ambo tata baliak, ambo tata baliak, ya. Ah, siap tu laporan warga, kama ka ambo pai kini ga? Oh. Lah, lah lambek, Pak. Itu salah, Pak, tadi mau saya, mau pulang dulu, ya.